Bwyd yr Hydref, mae'n tymor yr Hydref wrth gwrs yn barod Alison, a ti'n mynd o drafod bwydydd gallu ddefnyddio ar adeg yma'r flwyddyn, a illa sefydd bach yn lesol ac yn ella'n cnesu ni rhyw fymryd. Ie, ond mae'r Hydref fel sydd wedi cydio'n gloi le ni rhyw ffordd, wedi troi'r pethau sy'n cynhesu yn gynt yr arfer. Ond beth sydd yn gred bod y siopau a'r marchnadoedd yn llawn bwydydd tymhorol, a'r beth sy'n gret am hynny yw oherwydd gymaint ohonyn nhw, mae'n golygu bod prisiau'n rhesymol a mae'n ddigon ohonyn nhw i gael sy'n Achos da maen i nhw wedi glywed. goffo cael eu cario mewn i'r wlad. Wel, yn maen nhw'n lleol lot o'n Maen nhw'n lleol, maen nhw'n flasus, maen nhw'n well i ni a maen nhw'n rhatach, felly popeth yn gred. Felly, o'n i'n meddwl ni'n cychwyn gyda'r rhywbeth eitha anghyffredin. Falle bod chi ddim wedi mentro gyda'r llyseien gwraidd seleriac o'r blaen. Nawr, mae'n ddigon hyll yr olwg ar yr olwg gynta. Ydi, hwnna'n wir. Ond o'r rhan pris, mae'n cymharu gyda'r llyseien gwraidd ar hyn o bryd. Felly, mae'n mynd y ddrytach yn ystod y flwyddyn, ond mae'n hyn o bryd. Sut mae seleriac yn blasu yn y gyfadda? Wedi gweld yn y siop, dwi'n meddwl fi erioed wedi brynu fo. Reit, mae yna gliw yn yr enw seleriac, felly mae rhyw flas tebyg i seleri. Felly, os chi'n licio seleri, mae'n gret. Na, dw. Na, o. Sori. Wel, mae'n fwy mwyn na seleri. Oce. Mae'n fwy mwyn, fwy llyfn rhyw ffordd. Felly, os y ti ddim yn licio fe, falle ffordd gorau i fita fe i wedi coginio, ond fi'n mynd i gychwyn gyda fe'n amrwd. Iawn. Achos mae'n un hyblyg iawn. Allwch chi fita fe'n amrwd yn bita wedi coginio. Felly, dyma chi un, maen nhw'n bita lot o fe'n Ffrainc, remolad. Felly, beth ych chi'n neud, ych chi'n gratio fe a rhoi bach o mayonnaise a bach o fwstard grawn, hynny yw grain mustard. A wedyn chi'n gweini hwnna fel rhyw fath o slo gyda pethau fel cigo ddŵr neu salamis, na math o beth. Mae'n change o cabbage gwyn yn diwedd. Mae e. Gallwch chi gymysgu gyda moron neu cabbage gwyn os chi'n moyn. Os nag ych chi'n licio fe, felly rhowch ychydig bach tro gynta gyda cyfuniad o bethau eraill. Ond mae'n mynd hefyd gyda pethau fel cawsiau. Neu hyd yn oed gyda stecen. Os chi'n cael stec na sadwrn. Wedyn beth arall wedi wneud yw, i bobl sydd ddim yn licio i flasau, os newch chi stwnsio fe gyda chydig bach o fenyn, bach o hifen os chi'n ffansi, a wedyn mae hwnna fel sy'n neud yn fwy mwyn eto. Felly, os ych chi wedi cael llon bol o pethau fel tato stwns, neu chi moyn rhywbeth gwahanol i fynd gyda chops porc, neu ffowlyn, neu selsig, yna mae seleriac yn mynd yn dda y stwns. Neu, chi rosto fe fel byddwch chi'n gwneud unrhyw llyseien gwraidd arall. A mae e ddigon jep ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd, mae e'n i dymor, mae ddigon i gael. Chwilwch mas amdano fe. Wedyn, peth arall, mae yna lot fawr o ffrwythau tymhorol Prydeinig i gael yn y siop ar hyn o bryd. Felly, newch y mwy ohonyn nhw. Ni'n sôn am fale, pês, plwms, math no o beth. Felly, unwaith eto, wrth gwrs, ni'n mwynhau nhw'n felys. Ond, coginiwch nhw gyda pethau sawrus hefyd. Wel, un o'r pethau fi wedi wneud fan hyn yw tray bake. Nawr, mae hwn yn bryd canol wythnos. Gallwch chi wneud un, gallwch chi wneud i anner dwsin o bobl yn gymaro'r rhad i wneud fyd. Felly, selsig, tato, winwns coch, bach o fwstard, bach o garlleg, a wedyn unne eirin neu plums neu fale. A mae'n rhaid ni'n gweithio'n dda iawn mewn tray bakes o unrhyw fath fel hyn. Felly, mae'r melyster mynd yn neis iawn gyda'r selsig. Gai yw'n beth i'n mwstad fel la? Ti'n cymysgu fe gyd rhyd bob dim neu beth ti'n neud? Reit, beth nes i, oedd cymysgu'r mwstard bach o olew yn y llyseol neu olive oil, a wedyn i roi e drosto fe. Neu bydd yn mynd yn un clwmpyn. Ydyw, mae wedyn yn mynd ar wasgar trwy'r cyfan. Oedd yn gwestiwn ta iawn. Fi wedi gofyn cwestiwn da yn gwaith. A fe'n draw wedyn at pês gellid, ni'n mwynhau nhw ar ben i hunain, wrth gwrs gyda caws. Ond ydych chi'n mwyn gwneud salad, os yw cyfnod y salads ddim wedi benni i chi to, bo chi, wrth gwrs mae rhyw ddwrnod bach twym i fod i fori a di Gwener i fod yn neis. Salad bach pês fel hyn, yn ydych na dau letys. Chi'n sleisio fe yn sydyn, yn denau, gyda ffenigl. Nawr, ffenil, mae hwn yn lysyn falle bod chi ddim wedi treol o'r blaen. Un arall, dwi'n iawn i fel na rhywbeth o aniseed ydy'r ffenil. Ydy, mae e. Eto, dwi'n fan o'r blas. Mae'n iawn, ond oherwydd hynny dwi'n cadw i ffwrdd. Wel, os chi ddim yn licio licorice, cadwch draw wrth fe. Ond yn amrwd, mae'n gryfach unwaith eto. Ond os ydych chi moyn treial ffenigl a bod chi unwaith eto ddim yn licio blas licorice, yna coginiwch e gyda bach o fel, bach o olew a bach o garlleg, a wedyn mae hwnna'n neud yn fersa unwaith eto yn fwy mwyn, a mae'n mynd yn eitha caramelisi. Mae hwnna'n neis gyda pysgod. Ond wedi gratio fe, fel fi wedi gwneud fyna, wedi rhoi gyda gellig, bach o gaws glas, walnuts a dressing bach wedi defnyddio sydd afal gan bod yn dymhorol i wneud dressing bach.
Ac yn sydyn iawn, ni'n dod o'r pwmpenni fan hyn. Wel, bron a bod yn cyfnod y pwmpenni go iawn, hynny yw'r rai mowr, ond fe fydd na lot yn y siopau cyn hir. Y butternut squash wrth gwrs ar gael drwy gyda'r flwyddyn, a mae'n dda iawn ar hyn o bryd. A wedyn, os nag ych chi wedi treol heblawn swps, os nag ych chi wedi treol o blaen, newch sleisiwch rhowch rhostwch a wedi gwneud gyda winons coch fyna. Mae'n job torri fe. Mae'n galed iawn i dorri. Mae'n galed iawn. Mae bron yn well chi gael llun na cyllall. Oedw, wy'n cael aled i ni. Cyllall fara. Byddwch yn ofalus pan chi yn ei dorri. Chi yn gallu prynu di paratoi'n barod yn y freezer os ych chi'n moyn. Ond byddwch yn ofalus, mae'r crwyn yn wydn tu hwn. Ewch yn siŵr bod rhywun yn helpu chi. Jyst ofyn yn sydyn hefyd, y pwmpen wyt ti'n gwneud lanterni, wyt ti'n gallu bita'r cnawd wyt ti'n tynnu mas? Ydyn nhw'n iawn neu ydyn nhw'n just... Na, bendant. Yn i'w bod pam chi yn tannu'r canol mas, ymwneud ato ni fi siŵr nes mlaen yn y tymor fyd, newch swps neu, wel, swps gorau oll, chi yn gallu rhoi mewn cacennau fyd, na maen nhw'n gred. Sydyn, madarch. Madarch, cyfnod y madarch gwyllt wrth gwrs, os ych chi moyn, mae mas i hwylota, byddwch yn ofalus tu hwn pan chi'n mynd, ond os nag ych chi moyn mynd i wylo'ch hunan, mae yna ddigon i gael yn y siopen, beth eto, rhai cyffredin i'r rhai gwyllt. Rhai gwyllt yn fwy cryf i blas, ond... Na fe, Bwyd i gysuro ni, beth bynnag gyfadda, dwi'n licio yma'r flwyddyn oherwydd y bwyd, yn yr math y fwyd byddwn ni'n cael fita. Alison, diolch yn fawr iawn.